בעזר השם ירושלמי כלאים דף ח', מיר שטייען אנהויב דעם עמוד רב בא בשם רב הונא, די גמרא האט פריער געברענגט אין דף ז עמוד ב' די מחלוקת חכמים מיט ר' שמעון, אדער מיר ווייסן עס פון אנדערע פלעצער אז ס'איז א מחלוקת רבי יהודה מיט ר' שמעון, די מחלוקת פון דבר שאינו מתכוין, די פשוט'ע מחלוקת, רבי יהודה האלט דבר שאינו מתכוין איז אסור, ר' שמעון האלט דבר שאינו מתכוין איז מותר, איז די גמרא דא מרחיב אינטערעסאנטע פרטים, דא א ירושלמי דא, רב בא בשם רב הונא. רב חגא בשם רב זירא, רב יוסי בשם רב הילא, ס'איז אלץ נעמען, זיי האבן אלע געזאגט, מודים חכמים לר' שמעון בכיסא שרגליו משוקעות בטיט שמותר לטלטלו, אפילו אז מען טאר נישט שלעפן א באנק, ווען דו ווילסט בעצם שלעפן די באנק, אבער ס'ווערט א חריץ, דבר שאינו מתכוין, אבער. דאס הייסט לויט די תנא קמא דבר שאינו מתכוין איז אסור אפילו דו האלטסט נישט ביים מאכן די חריץ, אבער אויב ס'ווערט א חריץ דבר שאינו מתכוין איז אסור, אבער אויב דו האסט א בענקעלע וואס האט פיר פיס אזוי אריינגעלייגט אין א בוץ אזא, ס'איז אין דער ערד, און דו שלעפסט עס ארויס און ס'בלייבט אזוי די מצב, דאס מעג מען טון, כיסא שרגליו משוקעות בטיט מותר לטלטלו, קוק געשמאק די מהר"א פולדא אויף די זייט שטייט אזוי, מען מעג עס מוציא זיין מן הטיט, שהרי אינו מזיז מן הטיט כלום, דאס הייסט די פראבלעם פון מאכן א חריץ אין די ערד איז דאך איז דאך חופר, ס'איז א פראבלעם פון חורש, אבער דא דו רוקסט נישט גארנישט טיט, שכבר נתרחב הטיט כמידת רגל הכיסא פארדעם. און ווען דו נעמסט עס ארויס בלייבט עס אזוי, איז פאר דעם מעג מען עס ארייננעמען און ארויסנעמען, און ס'איז דא א גמרא וואס איז דומה צו דעם אין מסכת שבת אויך, אזוי אזוי ברענגט די מהר"א פולדא. זאגט די גמרא ווייטער וכמה דתימא מותר לטלטלו, ודכוותאה מותר להחזירו, דאס הייסט ס'גייט אויף ביידע וועגן, אריינלייגן ארויסנעמען, ווייל די לאך בלייבט אזוי ווי דאס איז. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב יוסי אופנן תנינא ניטלין בשבת, יעצט זאגט די גמרא, די הלכה וואס מ'האט יעצט געלערנט, כ'מיין אז מ'קען עס ברענגען א ראיה צו די הלכה פון אונזער משנה דא אין כלאים, ווייל אונז האבן געלערנט אין די משנה אין כלאים דא דף ז עמוד א' אויבן, דארטן שטייט אז אויב א מענטש האט אריינגעלייגט לפת וצנונות תחת הגפן, איינע פון די זאכן וואס ער מעג טון איז, ער מעג עס ארויסנעמען בשבת. איז ביז היינט ווען מיר האבן געלערנט דער דין אז מ'מעג ארויסנעמען די לפת וצנונות שבת, האט מען דן געווען מצד קוצה, אויב ס'איז מחובר לקרקע און דו שלעפסט עס ארויס איז דא א פראבלעם. האט מען געזאגט ניין ס'הייסט נישט קיין נטיעה, און מיר האבן דן געווען מצד מוקצה. זאגט די גמרא מען דארף דאך דן זיין לערנען נאך א זאך, וואס מיט גומא? אז דו שלעפסט ארויס די לפת וצנונות תחת פון דער ערד, פון דער ערד מאכסט דאך א גומא. לערנט די גמרא, די גמרא איז מקצר, אבער די גמרא זאגט אין אונזער משנה שטייט די זעלבע זאך, וויבאלד עס שטייט ניטלים, דו מאכסט דאך א חריץ, אלא ודאי, איך ליין די ווערטער פון די מהר"א פולדא, אלא ודאי לפי שכבר נעשה גומא, האסט גארנישט געטון יעצט. אזוי וויל די גמרא לערנען, איז דא א ראיה. שוין, אבער די גמרא וויל אפפרעגן, יעצט גייט א שקלא וטריא צו אונזער משנה איז יא א ראיה צו נישט קיין ראיה. אמר רבי יוסי ברב בון, כ'זע נישט קיין ראיה. פארוואס? ווייל אפשר דר' שמעון היא, דאס הייסט, אונזער הלכה פון היינטיגע שיעור איז געווען, אז מען לערנט די שיטה פון רבי יודא, אדער ווי אונז רופן עס חכמים, אז דבר שאינו מתכוין איז אסור, מודים אז אויף א אופן וואס דער לאך איז געווען און דער לאך גייט בלייבן, איז נישט קיין פראבלעם ווייל דו טוסט נישט גארנישט, דבר שאינו מתכוין מיינט דו טוסט אבער דו ביסט נישט מכוון, אבער אויב די לאך איז שוין געווען און ס'בלייבט טוסטו גארנישט, דעמאלטס איז זיכער מותר. טענה'ט די גמרא, דאס וואס אונזער משנה זאגט אז מען מעג, בסדר, איך ווייס ס'איז דא א שיטה וואס האלט אז מען מעג, ווייל אפילו ס'איז יא א גומא אבער ס'איז אינו מתכוין, אפשר אונזער משנה גייט אזוי ווי די שיטה פון ר' שמעון. יא, זאגט די גמרא, אויב אזוי, נו אויב אזוי נישט קיין ראיה, ענטפערט די גמרא ס'איז יא א ראיה, ווייל ווי קענסטו זאגן אז אונזער משנה גייט אזוי ווי ר' שמעון, והא תנינן שביעית, און אין די משנה שטייט אז הטומן לפת וצנונות תחת הגפן, איז נישט דא נישט קיין פראבלעם פון כלאים און נישט קיין פראבלעם פון שביעית, וויבאלד ער האט נישט מכוון געווען אז ס'זאל זיין לשם נטיעה. זאגט די גמרא, אויב אונזער משנה רעדט אויך וועגן שביעית, אית לך מימר שביעית דר' שמעון? מ'קען דאך נישט זאגן אז דער שטיקעלע שטימט מיט ר' שמעון, פארוואס נישט? און מ'נעמט ארויס די ווערטער פסלה שביעית, פארוואס קען מען נישט זאגן דר' שמעון מתיר בספיחי שביעית, והכא אמר הכא אין, ר' שמעון האלט אז בכלל ספיחי שביעית איז מותר. דאס הייסט אז ס'איז מותרים באכילה ס'נישט דא קיין שום פראבלעם. איז אונזער גאנצע משנה זאגט בעצם איז ספיחין א פראבלעם. נאר אויב דו האסט נישט מכוון געווען לשם נטיעה איז מותר. זאגט די גמרא אויב אונזער משנה גייט אזוי ווי ר' שמעון, וואס דארפסטו בכלל רעדן וועגן שביעית אז שביעית ווערט מותר ווייל ער האט נישט מכוון לשם נטיעה. ס'נישט דא קיין פראבלעם פון ספיחין, נאר ספיחי כרוב זענען אסור לויט ר' שמעון. ר' שמעון איז מתיר בספיחי שביעית אז מ'זאל עס עסן. איז מוז זיין אז אונזער משנה גייט אזוי ווי די חכמים. אז דבר שאינו מתכוין איז אסור, און דאך איז דאס מותר ווייל ס'נישט דא קיין פראבלעם פון עשיית גומא וויבאלד עס איז שוין געווען א לאך פון פארדעם, און אויב אזוי האט מען יא א ראיה פון די משנה ווייל ס'קען נישט שטימען ווי ר' שמעון. זאגט די גמרא, דא דארף מען אריינלייגן. ענטפערט די גמרא ניין, דאס הייסט ביי די קומענדיגע ווערטער אית ליה איז שוין שלב, גייט מען אריבער א שלב. פאר די ווערטער אית ליה וואו האלט מען? אז ס'קען נישט גיין ווי ר' שמעון. אז ס'קען נישט גיין ווי ר' שמעון גייט ווי די חכמים האבן א גוטע ראיה. יעצט זאגט די גמרא אויף צוריק, נע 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 נע, אפשר גייט עס יא ווי ר' שמעון און מיר האבן בכלל נישט קיין ראיה וואס די חכמים האלטן בקשר צו הלכה וואס איז שוין געווען. איי ווי קען אונזער משנה גיין ווי ר' שמעון, האסט דאך געזאגט אז ר' שמעון האלט אז ספיחים איז בעצם אלעמאל מותר. ענטפערט די גמרא, אית ליה משום קדושת שביעית. אויב אזוי אוף הכא, וועלן מיר זאגן אז ווען ס'שטייט שביעית אין אונזער משנה, מיינט דאס די קדושת שביעית. אינו חושש, מ'נעמט ארויס די ווארט לא. דאס וואס די משנה זאגט אינו חושש משום שביעית, נאכאמאל נעמט מען ארויס ולא, מיינט אז מ'דארף נישט חושש זיין משום קדושת שביעית. יעצט לאמיר מסביר זיין. ס'איז זייער קלאר, נישט קיין שווערע גמרא. די איסורים פון שביעית וואס די דאורייתא זאגט פשוט כפשוטו, איז אז זאכן וואס האבן קדושת שביעית, איז מען מעג עס עסן, אבער מען טאר נישט האנדלען מיט דעם, סחורה, לאכלה ולא לסחורה. ס'איז דא א הלכה אז מען דארף עס מבער זיין ווען ס'קומט די זמן, כלה לחיים מן השדה, מוזט עס, מחלוקת ראשונים, מוזט עס מאבד זיין, צו מוזט עס מפקיר זיין, ביעור, איז סחורה טאר מען נישט, מען איז מחויב בביעור. און נאך א הלכה, אז ווען מען עסט פירות פון קדושת שביעית, דארף מען אכטונג געבן די די קדושת שביעית, די שאלאכץ מיט אלעס, די הלכות וואס איז היינט נוהג אין ארץ ישראל כידוע. וואס איז דאס ספיחים? אפשר חבל מ'האט נישט גענוג גוט אויסגערעדט וואס איז דאס ספיחים. ספיחים איז א אנדערע נושא. א זאך וואס האט געוואקסן פון זיך אליינס איז דא א איסור פשטות מדרבנן א גזירה, ספיחים איז אסור צו עסן בכלל. ס'איז א איסור אכילה. יעצט אונז האבן געלערנט אז ווען אונזער משנה האט גערעדט אז ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון שביעית ביי תומר לפת וצנונות תחת הגפן, אינו חושש משום שביעית, האבן אונז געלערנט ביז יעצט אז ס'גייט ארויף אויף די הלכה פון ספיחים אז אויב א זאך איז געוואקסן שביעית אליינס טאר מען עס בכלל נישט עסן, אגב מען דארף דא מסביר זיין עפעס אז נישט וועט מען נישט כאפן. וואס איז ס'געוואקסן אליינס בשביעית? ס'איז דא אילנות און ס'איז דא ירקות. אלע פירות פון שביעית אוודאי וואקסן פון זיך אליינס און מ'מעג עס עסן. אבער וואס איז ס'וואקסט פון זיך אליינס? ס'איז אילנות. אילנות דארט טוט מען גארנישט. אילנות וואקסט אליינס פון זיך אליינס יעדע יאר. ירקות דארף מען גיין איינפלאנצן יעדע יאר פון דאס ניי. און מ'טאר נישט איינפלאנצן שביעית. ספיחים מיינט ירקות וואס זענען איינגעפלאנצט געווארן פון זיך אליינס בשביעית ווייל ס'איז געלעגן אויף דער ערד האט זיך געגעבן אזא צואוואקס. דאס איז די סוגיא פון ספיחי שביעית. פירות שביעית עסט מען געזונטערהייט מיט די הלכות פון קדושת שביעית. ספיחי שביעית וואס עס האט זיך געגעבן אזא קערנדל איז געלעגן אויף דער ערד און עס איז געוואקסן פון זיך אליינס, איז דא א גזירה אטו אז ער וועט עס קומען ער וועט איינפלאנצן טאר דאך נישט, האט מען גע'אסר'ט עסן ספיחי שביעית. אויף דעם האט רבי שמעון געזאגט ער האלט עס פון יענעם איסור, ער האלט אז ספיחי שביעית איז מותר. איז אנהויב האט מען געמיינט אז אויב אזוי קען נישט די משנה שטימען אזוי ווי אים, ווייל אונזער משנה רעדט אז עס איז נישטא קיין פראבלעם צו עס עסן די ספיחים וויבאלד אז וויבאלד אז ער האט עס איינגעפלאנצט לשם שמירה, איז משמע אז ווען ס'וואלט געווען לשם נטיעה וואלט ספיחים יא געווען א פראבלעם איז א ראיה ס'איז נישט ווי ר' שמעון. ענטפערט די גמרא, אונזער משנה רעדט נישט וועגן דער הלכה פון שמיטה, אונזער משנה רעדט וועגן אנדערע הלכות פון שמיטה, למשל פירות האילן, אדער אפילו אדער אפילו ביי די ירקות אליין, משום די איסור אכילה האלט נישט ר' שמעון, אבער די דינים פון קדושת שביעית אז מען טאר נישט האנדלען מיט דעם, די הלכה איז דאך נוגע אפילו אויב מען מעג עס יא עסן, ס'איז דאך זיכער שמיטה'דיג, און אויף דעם זאגט אונזער משנה ווייל ס'איז געווען לשם שמירה נישט לשם נטיעה איז נישט חל די הלכות אויף דעם, איז די סיכום קומט אויס זייער זייער קלאר, אונזער משנה רעדט וועגן לפת וצנון, לפת וצנון זענען אזוי ווי ירקות. לפת וצנון אז דו האסט עס געלייגט אונטער ערד און עס האט זיך געגעבן א צווואקס, עס איז ממש א ספיחים'דיגע מציאות. איז אויב מען גייט ווי די חכמים, איז אונזער משנה זאגט אינו חושש משום שביעית, אונזער משנה מיינט אז ס'איז נישט דא קיין פראבלעם צו עס עסן, ווייל ס'איז געווען לשם שמירה. ווען דער מענטש וואלט איינגעפלאנצט לפת וצנון תחת א גפן מיט די תכלית פון נטיעה, וואלט עס געווען אסור צו עסן. אבער לויט ר' שמעון רעדט נישט אונזער משנה וועגן די איסור אכילה פון ספיחים. ס'איז נישטא קיין שום איסור אכילה. די שאלה איז נאר, וואס זענען די הלכות פון דעם זאך? מען מעג האנדלען? מען דארף ארויסווארפן די שאלאכץ? אויף דעם זאגט די משנה, ניין! דארפסט נישט זיך פירן מיט די קדושה פון שביעית. פארוואס? וויבאלד אז ס'איז געווען לשם שמירה און ס'איז נישט, ס'הייסט נישט אז ס'איז בכלל איינגעפלאנצט געווארן. איז אויב אזוי לסיכום איז אויסגעקומען אז אונזער משנה קען יא גיין ווי ר' שמעון, אויב אזוי איז נישט דא קיין ראיה וואס די חכמים וואלטן געהאלטן לגבי די ענין פון גומא. ווייל ברגע וואס די משנה קען שטימען ווי ר' שמעון, אז דבר שאינו מתכוין איז מותר, שטייט נישט אין די משנה גארנישט בקשר צו דעם. זאגט די גמרא ווייטער. יעצט גייט מען אריבער צו די אנדערע סוגיא אינגאנצן פון כלאים פון זרעים, הזורע חיטה ושעורה כאחת. זאגט די גמרא, זרע שני מינים בבקעה, אדער שני מינים בחורבה, אדער שני מינים וחלקן גדר, איז א גרויסע מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש. וועגן וואס רעדט מען דא? איז די מפרשים זענען מסביר אזוי, אויך א מחלוקת אין די מפרשים, מיר גייען דא מיט די מהלך פון דעם גרא, די ביאור הגרא, ער זאגט אזוי, און ס'איז מוכח פון המשך הגמרא, א מענטש איז געגאנגען און האט געמאכט במפולת יד, דאס הייסט ער האלט די זרעים, פיצעלע זרעים אין זיין האנט, לייגט עס אזוי, ס'איז ארויסגעפאלן חיטה מיט שעורה צוזאמען, אבער ווען ס'איז געקומען ביז דער ערד, איז די רוח פיזרם, און ס'איז ווייט איינער פון די צווייטע אזוי פיל ווי ס'מעג זיין. אבער ער האט עס ארויסגעלייגט פון זיין האנט במפולת יד צוזאמען כאחת. דאס איז די מחלוקת. און די טייטש דארפן זיין זרע שני מינים, מצידו איז עס געווען בבקעה איז עס געווען צוזאמען, אבער עס איז זיך נתפזר געווארן. די זעלבע זאך בחורבה, מפרשים רעדן פארוואס עס דארף שטיין בקעה מיט חורבה, דאס איז דרכו, דארטן זאל מען איינפלאנצן דא איז נישט אזוי שטארק די דרך אז מען זאל איינפלאנצן, אבער מיר קענען זען פון די דריטע דוגמא שני מינים, די דריטע דוגמא איז ער איז געגאנגען לייגן שני מינים, און בטעות חלקן גדר. ס'איז די זעלבע רעיון ווי די אנדערע צוויי, אנשטאט פיזרן הרוח, חלקן גדר, ביי כלאים זרעים אויב ס'איז דא א גדר אינצווישן נישט קיין פראבלעם. רבי יוחנן אמר פטור, ווייל סוף כל סוף ס'נישט קיין כלאים. שמעון בן לקיש אמר חייב, וואס איז פשט אז ער איז חייב? זאגט די הייליגע חזון איש, ווייל פארוואס באקומט א מענטש קלעפ מלקות? פארן ממאס זיין פי השם, פארן טון קעגן די רבונו של עולם. זאגט ער דו האסט געטון קעגן די רבונו של עולם, האסט במפולת יד געלייגט חיטה ושעורה, דאס וואס איז שפעטער געשען, דאס האט נישט מיט דיר. נאך מער, ברגע וואס עס גייט ארויס פון דיין האנט, האסטו דאך נישט קיין שום יכולת עס צוריק ברענגען, ווייל עס איז שוין נישט אין דיין שליטה. עס קומט אויס דו האסט ממרא געווען לגמרי, האלט ריש לקיש אז ביסט מחויב, די מלקות איז אויף דעם. איז דאס א מחלוקת רבי יוחנן מיט ריש לקיש. מודה רבי שמעון בן לקיש, בזורע על גבי הים, אדער על גבי פיטרא, אדער על גבי סלעים, אדער על גבי טרשים. איז ס'איז שייך טעכניש אז ס'זאל דארטן ווערן איינגעפלאנצט, אבער די נקודה פון די אלע זאכן איז אז וויבאלד ס'איז נישט מקומות פון זריעה, איז דעמאלטס איז רבי שמעון בן לקיש מודה אז מ'איז פטור. איינע פון די גרינגע וועגן צו עס מסביר זיין איז, דו ווילסט דאך יענעם, דו ווילסט דאך יענעם מעניש זיין, גיבן מלקות אויף זיין כוונה להמרות את פי השם, ס'איז דאך גארנישט געשען, אלא מאי, מ'רעדט וועגן די פעולה וואס ער האט געטון. אויב ער האט אינזינען געהאט אז ער זאל עס לייגן אויף אזא סארט פלאץ וואס ס'איז נישט די דרך אז ס'זאל דארטן וואקסן, איז דאס נישט מחייב. פארוואס? ווייל בטלה דעתו אצל כל אדם. דו ביסט דאך מחייב אויף זיין דעת. נו, קיין שום בר דעת פלאנצט נישט איין אויף די מאדנע פלעצער. ס'איז טרשים, ס'קען נישט וואקסן דא, ס'איז ים מיט סלעים, איז אפילו אויב לו יצוייר ס'איז יא געוואקסן. ר' שמעון בן לקיש האט געזאגט אז למעשה די פראבלעם איז נאר צוליב זיין כוונה, איז אויב מצד די כוונה איז אויך געווען א מאדנע כוונה, א מחוסר'דיגע כוונה, דעמאלס איז ער מסכים אז מ'איז פטור. מודה ר' שמעון בן לקיש, נאך א זאך וואס ער איז מודה, איז בזורע על מנת להתקין גדר שהוא פטור, דאס איז פשוט. דער מענטש האט לכתחילה געוואלט, די ווארט להתקין דארף מען נישט גורס זיין, מ'איז גורס אנשטאט דעם לכלכן. פשוט, די גאנצע סיבה ר' שמעון בן לקיש איז אז ער האט געוואלט אז עס זאל גיין צוזאמען, און בטעות איז עס געגאנגען צו די אנדערע זייטן פון דעם גדר, אבער אויב ער האט עס געוואלט אז איינער זאל גיין דא און איינער זאל גיין דא, איז דעמאלס איז נישט געווען קיין כוונה צו עובר זיין אויף א איסור, ס'מעג זיין אויף די צוויי זייטן פון א גדר, איז דעמאלס איז ער אויך מודה אז מ'איז פטור. מיר גייען אריבער דף ח' עמוד ב', אמר רב בא קרטיגנויא, מודה ר' שמעון בן לקיש, נאך א פלאץ וואו ר' שמעון בן לקיש איז מודה אז מ'איז פטור. אז מ'איז חייב. ר' שמעון בן לקיש האט געהאלטן פריער אז מ'איז חייב, איז דא איז ער מודה אז מ'איז פטור, וואו איז ער מודה אז מ'איז פטור? לענין שבת אשר תנוח. ר' חיים קניבסקי זייער געשמאק. ר' שמעון בן לקיש האט געזאגט אז אויב דו האסט ארויסגענומען פון דיין האנט למעשה איז נישט געווארן ביסט מחויב אויף די כוונה. זאגט ער אין הלכות כלאים איז כוונה גענוג צו מחייב זיין. שבת שטייט מלאכת מחשבת, און מלאכת מחשבת מיינט אז ס'דארף זיין אז ס'איז געשען נתקיימה מחשבתו. און שבת ביסטו די זעלבע מציאות כלאים, אויף די חלק הכלאים שבו ביסטו מחויב, אויף די חלק השבת שבו ביסטו פטור. זאגט די גמרא, נאכדעם וואס מ'האט געלערנט די גרויסע מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש, מתניתא פליגא על רבי יוחנן, לכאורה אונזער משנה דינגט זיך אויף רבי יוחנן, פארוואס שטייט אין אונזער משנה הזורע חיטה ושעורה כאחת, הרי זה כלאים. לערנט די גמרא, אז וואס מיינט כאחת? כאחת מיינט אז ס'איז ארויס פון זיין האנט אויף איינמאל. די גמרא וויל ברענגען א ראיה אז אונזער משנה איז מדייק אז דו ווייסט וואס איז מחייב? די חיוב קומט. ווי אזוי דו לייגסט עס ארויס פון דיין האנט. ס'איז נישט משנה וואס איז געווארן אויף דער ערד. ס'איז זייער שטארק מדויק אויב מען טראכט אריין די ווארט כאחת. כאחת גייט ארויף אויף וואס ער טוט, ער האט עס געטון אין איין מאל. נארמאל כאחת מיינט נישט וואו ס'איז אנגעקומען. כאחת איז אזוי ווי א יחידת זמן. ער האט עס זייער געווען צוז. אין איין סעקונדע האט ער עס ארויסגעלאזט פון זיין האנט. זעט מען אז דאס איז די קובע, אזוי ווי ריש לקיש, קובע איז די פעולה נישט די תוצאה. ענטפערט די גמרא, פתר לה, רבי יוחנן וועט טייטשן אונזער משנה אז ס'רעדט זיך בנתונה מתוך שישה על שישה. ער טייטשט אונז כאחת מיינט נישט נישט אז נאר די כוונה איז געווען אזוי, נאר כאחת איז כולל סיי אז ער האט עס אזוי ארויסגעלאזט פון זיין האנט, און ס'איז געשען באופן וואס איז אסור, ס'איז בתוך שישה על שישה, פשוט פשוט פשט אז ער וועט זאגן אז ס'דארף, דו ביסט נאר מחויב אויב ס'איז געשען אויך די תוצאה אויף א כלאים'דיגע אופן. דאמר רבי יוחנן, ווייל רבי יוחנן האט דאך געזאגט אז אינו חייב עד שיהיו שישה על שישה מוקרחים, דאס מיינט אז ס'איז א פלאץ וואס דא איז ליידיג, אזוי ווי די ווארט קרחת, פון ארום איז דא תבואה, און דא איז געווען א לאך און דארטן האט ער עס געלייגט, בתוך שדה תבואה או מוקפים בגדר, סאו איינע פון די דינים מדאורייתא איז אז ס'דא א גדר ארום און ארום, אדער די גדר איז על ידי גדר, אדער אז ס'איז א קרחת בתוך השדה תבואה. איז וויבאלד אז דאס אז רבי יוחנן האט געלערנט אז דאס איז די מהלך פון דאורייתא, איז רבי יוחנן האט געלערנט אז דאס, אז אונזער משנה האט דאס געמיינט. פרעגט די גמרא, אויב אונזער משנה האט געמיינט אז ס'איז געווען אויף אזא סארט דאס איז כאחת, איז בהדה רבי יהודה אומר אינו כלאיים, רבי יהודה אין אונזער משנה האט געזאגט אז ער דינגט זיך מיט די תנא קמא, און ער לערנט אז ס'איז נישט קיין כלאיים, ווי קען מען זיך דינגען? ס'איז דאך ס'איז דאך איינגעפלאנצט געווארן ממש דא. איז באמת איז זייער מאדנע, ווייל רבי יהודה אין אונזער משנה האט זיך געדונגען, ער האט נישט געקומען זאגן סתם אזוי ס'איז נישט קיין כלאיים, רבי יהודה האט געזאגט מ'דארף אלעמאל האבן דריי. וואס פרעגסטו מיר ס'קען נישט זיין אז ס'נישט דא קיין כלאיים, פארוואס? ווייל ס'איז בתוך שישה על שישה, יא אבער נאר צוויי, דארפסט דאך האבן דריי. איז די מפרשים זאגן אז אין די ווערטער פון רבי יהודה, ס'איז דא אויף די זייט הערות פון מהר"א פולדא, איז רבי יהודה זאגט אזוי אז מ'קוקט גוט אין זיינע ווערטער אין די משנה, דף ז עמוד א', ער זאגט נישט רבי יהודה אומר עד שיהא שתי חיטים ושעורה. ער האט צוגעלייגט צוויי ווערטער וואס האט נישט געמוזט שטיין. ער האט געזאגט אינו כלאיים עד שיהא שתי חיטים ושעורה. נישטא קיין שום סיבה אז ער דארף זאגן די ווערטער. טראכט אריין. דער תנא קמא זאגט צוויי איז כלאיים. זאגט רבי יהודה, רבי יהודה אומר עד שיהא. פארוואס דארף ער זאגן אינו כלאיים עד שיהא? לערנט די גמרא, אזוי אזוי זאגן די מפרשים פשט אין ירושלמי, אז רבי יהודה דינגט זיך מיט די תנא קמא אין צוויי זאכן. ער דינגט זיך איינמאל מיט תנא קמא אז צוויי מיט דריי, ער זאגט צוויי, רבי יהודה דארף האבן דריי, אזוי האבן מיר געלערנט אין די משנה. אבער מיט די ווערטער אינו כלאיים זאגט ער סתם אזוי. סתם אזוי דער ציור וואס דו זאגסט איז נישט קיין כלאיים ווייל ס'איז בכלל נישט קיין כלאיים. אפילו אפילו לויט דיר, לשיטתך איז אויך נישט קיין כלאיים, דאס הייסט לשיטתך אז צוויי איז גענוג, האסטו נאך א פראבלעם. איז מילא אויב מ'לערנט אזוי ווי ריש לקיש, דארף מען אויסרעדן. אזוי זאגן די מפרשים מיט געשמאק. אויב מ'לערנט ווי ריש לקיש אז וואס? אז ווען דו לאזט ארויס פון דיין האנט צוויי זרעים כאחת, אפילו עס איז געפאלן ווייט איינע פון די צווייטע, האלט ריש לקיש אז דו ביסט מחויב אלס די כוונה, וועט ריש לקיש זאגן אז רבי יהודה האט געהאלטן, ניין. פארוואס? ווייל רבי יהודה האט זיך געדונגען און געהאלטן ווי רבי יוחנן, דאס הייסט ריש לקיש אליינס וועט דאס פארשטיין, אז אין זיין מחלוקת אז ער דינגט זיך מיט רבי יוחנן, דינגט זיך תנא קמא מיט רבי יהודה אין אונזער משנה. און דער תנא קמא לערנט אז ס'איז כלאיים, און ס'ליגט אין די תנא קמא צוויי חידושים, ערשטנס אז צוויי איז גענוג, צווייטנס אז די כוונה איז גענוג. קומט רבי יהודה, רבי יהודה זאגט ערשטנס אפילו לויט דיר אז צוויי איז שוין כלאיים, אבער ס'איז נישט קיין כלאיים, פארוואס? ווייל ס'איז געווען נאר א כוונה ווייל ס'איז געווען ווייט, און חוץ פון דעם איך האלט אז ס'דארף זיין דריי. דאס איז אלעס גוט אויב מ'לערנט אזוי ווי ריש לקיש, אבער אויב מ'לערנט ווי רבי יוחנן אז כאחת מיינט אז נישט נאר ס'איז ארויס פון זיין האנט כאחת, נאר ס'איז געגאנגען אויף דער ערד אויך שישה על שישה צוזאמען, איז פארוואס האלט רבי יהודה אז אינו כלאיים? לכאורה מ'קען זיך נישט דינגען, ס'איז דאך געקומען כלאיים. דאס הייסט אז ס'איז מדויק אז רבי יהודה דינגט זיך אז אפילו ווען ס'וואלט געווען צוויי וואלט עס אויך נישט געווען קיין כלאיים. דאס הייסט אפילו לויט דיר אז צוויי איז גענוג, איז עס נישט קיין כלאיים מצד די וועג ווי אזוי ס'איז איינגעפלאנצט, ס'איז דאך ס'איז דאך הונדערט פראצענטיגע כלאיים, ס'איז א דאורייתא'דיגע כלאיים. איז בהדה רבי יהודה אומר אינו כלאיים. אמר רבי יהודה, ענטפערט די גמרא, האט רבי יהודה געענטפערט, דאמורי רבי יהודה, אה, אנטשולדיגט, אמר רב זעירא, האט רב זעירא געזאגט, רבי יהודה כדעתיה. רב זעירא ענטפערט, אז דו פרעגסט מיר א קשיא ווי קען זיין אז רבי יהודה דינגט זיך, ער גייט אזוי ווי זיין שיטה דרבי יהודה אמר, שפעטערדיגע משנה זאגט רבי יהודה אז די שיעור הרחקה בשדה ירק איז טפח. איז די מהר"א פולדא רעדט עס אויס מער, די פני משה רעדט עס אויס מער, אז דארטן שטייט אז אויב א מענטש וויל אריינלייגן. ער האט א שדה וואס איז איינגעפלאנצט איין סארט ירק, ער וויל אריין לייגן א שורה של ירק אחר, דא אפאר שיטות, רבי יהודה'ס שיטה דארטן איז אז ס'דארף זיין איין טפח אפגערוקט, זעהט מען אז רבי יהודה איז מיקל און ער האלט אז אויב ס'איז דא א רוחב טפח בין ירק לירק איז גענוג, לערנט אונז די גמרא אז ביי תבואה און תבואה איז אויך די זעלבע זאך, אז אפילו ווען ס'איז בתוך שישה על שישה איז די הלכה איז אז ס'איז נישט קיין כלאים אויב ס'איז דא א טפח בין זה לזה. דאס האט ער געמיינט אינו כלאים אין אונזער משנה, ס'איז ארויס פון זיין האנט כאחת, און די תנא קמא לערנט אז ס'איז כלאים, זאגט רבי יהודה צוויי מאל ס'איז נישט קיין כלאים, ערשטנס ווייל ס'איז נאר בתוך שישה טפחים, און ס'איז דא מער ווי א טפח אינצווישן, אדער א טפח אפילו איז גענוג, אז ס'איז דא א טפח אינצווישן איז נישט קיין כלאים, וחוץ מזה האלט איך אז אלעמאל דארף מען האבן דריי, און רבי יהודה לויט זיין שיטה קומט עס זייער זייער גוט. שוין, מ'וועט אפשטעלן דא.